Нӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар йӕ куыстӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоны хыгъдмӕ хауы. Цыдаты Розӕйы фӕлтӕрдзинад ахызт ӕнусы рдӕджы сӕрты. Йӕ узӕлд ын сӕхиуыл банкъардтой сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Йе мкусджытӕн та Розӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Розӕйы цардвӕндаг хуыздӕр базонынмӕ Заманхъулмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте, дети! Ой, хорошо, Мама, а чем вы занимались? Цы куыстат сразу видно? Дуар байгом ӕмӕ агъуыстмӕ ӕрбахызт Садаты Розӕ. Сабитӕ сӕ уарзон хъомылгӕнӕджы куы ауыдтой, уӕд иууылдӕр йӕ алыварс ӕрбатымбыл сты. Раст фӕзӕгъынц, сывӕллон, дам, зӕрдӕ зоны. Розӕ йӕ мидбылхудт, йӕ зӕрдӕйы уаг, фӕлмӕн ныхас ӕмӕ йӕ уды хъарм сабитӕн не вгъау кӕны. Я нашел замерзшую птичку. Да? Да, он ее поймал. Цыдаты Роза райгуырд 1949 азы Галон ӕрзӕткъахджыты бинонты. Скъола дӕр каст фӕцис йӕ райгуырӕн хъӕуы. Йӕ фидӕн сбаста педагогон дӕсныйадимӕ. Йӕ профессионалон фӕндаг райдыдта Заманхъулы рӕвдауӕндоны. Фӕстӕдӕр та йе нтыстджын куысты руаджы сси йӕ разамонӕг. Абон ам, алы къуым, алы фӕзилӕн дӕр Розӕйӕн сты адджын. Ӕмӕ кӕд бынтон ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы хъарм никуы бавгъау кодта, тызмӕгӕй никуы никӕмӕ ракаст. Зын уавӕрты райдыдтон кусын, дон дӕр дзы нӕ уыди, ласгӕ донӕй фӕкуыстам. Фӕлӕ уӕддӕр районы хицауад сӕ цӕст тынг дардтой. Ӕртӕккӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уже сӕхӕдӕг сты хистӕртӕ, сӕхицӕн кӕстӕртӕ ис. Фӕлӕ нӕм уыдон дӕр сӕ цӕст дарынц, ӕххуыс нын кӕнынц, абӕрӕг нӕ кӕнынц. Цы цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлд, уыдон дӕр ӕй нӕ фӕкъуылымпы кодтой. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕвдауӕндон ӕнтыстджындӕр кодта. Уымӕн Розӕ снывонд кодта йӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕппӕт ӕхсызгондӕр вӕййы йӕ хъомылгӕнджыты ӕнтыстдзинӕдтӕ уынын. Уӕд ӕй фидарӕй фӕзоны, йӕ куыст дзӕгъӕлы кӕй нӕу. Ууыл архайдтон, цӕмӕй хуыздӕр миниуджытӕ царды мидӕг цы и, уыдон ӕнкъарой ӕмӕ уыдон сӕ удмӕ хӕстӕг ӕвӕрой. Адӕймаг йӕ фыдӕбон куы уына кӕронӕй, уӕд уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн ницы и. Цыдаты Розӕ йӕ куысты бынаты суӕгъд кодта фарон. Фӕндзай дыууӕ азы. Уыйбӕрц бакуыста йӕ уарзон рӕвдауӕндоны. Царды раст фӕндагыл иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ сӕвӕрдта. Дзырдӕн, кӕддӕр аргъау кӕмӕн каст, уыцы Зӕринӕ абон кусы йӕ ахуыргӕнӕджы бынаты, у рӕвдауӕндоны разамонӕг. Алы ныхасы дӕр ис цыдӕр куырыхон мидис. Уыдонмӕ ӕз алкӕцымӕ дӕр ныртӕккӕ дӕр мын дӕтты цыдӕр ныстуантӕ, цыдӕр ног зонындзинӕдтӕ. Ӕз ӕм арӕх бадзурын, арӕх ӕй бафӕрсын. Еммӕ мын абоны бон дӕр мӕ куысты мидӕг у тынг ӕххуыс, уымӕн ӕмӕ ӕнӕхистӕр бауынаффӕгӕнгӕ кӕстӕр дӕр кӕмдӕр рӕдигӕ фӕкӕны, ӕмӕ йӕм тынг байхъусын, тынг ӕм бауынаффӕ кӕнӕм иумӕ. Ӕз дӕр бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ нӕма зонын, куысты мидӕг куыд документалон хабӕртты дӕр афтӕ, ӕмӕ мын вӕййы ӕххуыс. Кад ӕмӕ радимӕ арвыстой Розӕ йӕ куыстӕй баулӕфынмӕ. Йӕ бирӕ фыдӕбонӕн аккаг аргъ скодтой, йӕ номыл бацӕттӕ кодтой концерт. Рахизфарсы районы администрацийы йе мхъӕуккӕгтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сценӕйы раарфӕ кодтой йӕ удуӕлдай куысты фӕдыл. Сабитӕ ӕмӕ йӕ дӕсныйадмӕ ӕгӕрон уарзондзинады тыххӕй. Ӕппӕты чысыл уазджытӕ та бӕрӕгбоны изӕр саив кодтой сӕ кафт ӕмӕ зардӕй. 2010 азы Цыдаты Розӕйы разамындимӕ Заманхъул рӕвдауӕндон хаст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хуыздӕр рӕвдауӕндӕтты хыгъдмӕ. Хорзӕхджынгонд у кады гӕххӕттытӕй, фӕлӕ кӕддӕриддӕр йе стырдӕр лӕвар уыдзӕн, йӕ хъӕбултау кӕй уарзы, уыдоны рухс фидӕн. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.